제가 엄마라만에 따라서 왔는데 나한테 봐라. Има се грејење, свака част. Свака част грејење. Само мало, мајко. Добро утро. Да седнеш, да седнемо. Се стоп. Вака, пошто имамо да луѓе вака што са, може ли да се стаја параванот за да седне на столица жена? А како? Ще е главна шоу, ма не е. Какво е? Какво е?